Watée woe meurumpok jilée meurumpok kuburan. Atai na? Na meurumpok? Insya Allah na. Na geupeugah? Na. Engkeu geupeugah iéleumé nyang droeneuh ureuëng malém awai, tapi han tem seumeubeuet droeneuh, kriet that iéleumé droeneuh, malém-malém han tem seumeubeuet. Maka jih lagée nyoe droeneuh, geupeugah iéleumé nyang na bak droeneuh, geujok keu lôn, jeuet cok keudeh mandum. Cok keudeh mandum, ilôn nyang bék keunong poh lé, cok keudeh mandum. Ka geuijazah iéleumé, yue ka iéleumé keu jih. Ka keuh iwoe lom meurumpok bak plam. Atai na, na meurumpok Nabi Khidir? Na, na kapeugah? Na peugah. Droeneuh hana berbuah kan? Karena wibawa bak droeneuh gét that, wibawa keumuliaan. Nyan jok keu lôn, nyan berbuah droeneuh. Oh, jeuet, jeuet, jeuet. Cok kah jeuet. Wibawa buah cok kah deh jeuet. Nyang penting lôn beuka berbuah, ya, bah? Gét. Iwoe lom. Meurumpok saboh teuk. Mon. Atai na? Na meurumpok? Na. Na kayue peugah lôn meunoe? Na peugah. Man, droeneuh hana ié kan? Bak punggong droeneuh lam mon nyan na berlian na, permata. Geuyue ulak wateuh nyan na ié. Oh, gét, gét. Julak teuk berlian permata tu. Cok nyan, nyan iwoe ju. Iwoe ju keudeh u dayah, dewan guru teudong-dong bak pintoe geureubang, bai woe. Beugaya dah, gaya. Tamong ju bak fokus, "Assalamualaikum." Kheun dewan guru, ka nyoe lé kupeugah, ka meutamah lom sakét jih, ha. Ikheun, "Kiban Syekh, sehat?" "Sehat." Mubuet, kalau kupeugah bék kajak, meutamah sakét. Lakée izin sehat, gurée-gurée lôn bandum, dewan-dewan guru, lôn neuk meurumpok ngon Abu sehat. Ijak aju. Wibawa langsung. Tok-tok ju, "Assalamualaikum, Abu." "Waalaikumsalam." Bak geubuka. "A'taina, a'taina, Abu." Tamong dalam. Kiban a'taina, na meurumpok geupeugah sinyak, geupeugah ka sehat, alhamdulillah. Alhamdulillah, sinyak ka sehat. Peue na geupeusan, geupeugah geuyue peukawen. Gét, insya Allah. Padum uroe teuk sinyak lôn peunikah ngon gata. Keumang punyueng a'taina. Dewan guru nyang preh-preh di luwa, tinggi-tinggilah mereka itu. Si a'taina padum boh mendapat. Yang pertama, ilmu. Kedua, wibawa. Yang kelhée, harta. Yang keupeuet, wanita. Pangkai, bangai. Makanya nyang bangai-bangai bék ngeuluh lam dayah, beuet ju. Allah hana geubi carông ilée takot sombong. Han geubi carông ilée takot sombong. Sabab jih, bék tabangga deungon ibadah, leubeh hayeue ibadah Syekh Barsesa. Syekh Barsesa 70 thon berkhulwah, tapi watée maté hana gét Syekh Barsesa. Padahai murit jih ipo lawan. Murit jih ipo lawan. Gurée hana payah tanyong lé. Tapi watée maté Syekh Barsesa hana gét. Maka bék bangga deungon ibadah. Bék bangga deungon iéleumé, leubeh malém Iblih. 20 ribée thon seumeubeuet. Kon beuet, seumeubeuet. 20 ribée thon. Itanyoe barô 2 thon taseumeubeuet. Iblih 20 ribée thon. Murit malaikat. Maka bék bangga deungon iéleumé, bék sombong deungon iéleumé, leubeh malém Iblih. Tapi keunong Iblih kana sombong. Kana sombong keunong Iblih. Maka jih meunyoe malém, leubeh malém Iblih. Geubalek nan dari Azazil jeuet keu Iblas, Iblasa, jeuet keu Iblih, geubalek nan. 10 boh keunong ancaman Iblih, wab sombong. Lagée Abu Cut peugah bunoe, sombong nyan pakaian Allah. Sabab nyang na hak sombong Allah. Allah peugah, "Anallah, lôn Allah, la ilaha illa ana, hana Tuhan seulaén lôn." Nyang jeuet sombong Allah, seulaén Allah jeuet sombong. Jak cok lé Iblih ka meuramah. Maka jih nyang sombong-sombong hana payah tanyong soe gobnyan. Cucoe Iblih. Bék bangga deungon makrifat, leubeh bangga, leubeh hayeue makrifat Bal'am bin Ba'ura. Bal'am bin Ba'ura makrifat teumbus Lauhil Mahfuz, tapi watée maté hana gét. Maka nyang peue nyang tamiliki bék rasa sombong, rasa rendah, rasa rendah, udeb barakah.